Mittarfissualiornissamut aningaasaliisoqarnissaanut isumaqatigiissuteqarneq naalakkersuisooqataasunit Atassummit Nunatta Qitornaaniillu taperserneqarpoq. Danskit naalakkersuisui ilisarisimavagut aamma ukiorpassuarni suleqatigisarnerani tassuunartaatigut ernumassutiginngilara. Qaqortumi arsaatarfik pisortatigoortumik ammaanersiornera pillugu Qanoruup naalernerani aamma takusaqarumaarpugut. Marlunngornermi septembarip ulluisa aqqarnganni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkip ministeriunerata Lars Løkke Rasmussenip aamma Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip mittarfissualiassanut danskit aningaasaliinissaannut ippassaq atsioqatigiissuteqarput. Taamaaliornerlu Kinap mittarfissualiornissanut peqataatinneqannginnissaat anguniarneqartoq immikkut ilisimasallip nalilerpaa. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornissanut Danmarkip aningaasaliinissaa Hans Egedep illuani aana atsioqatigiissutigineqartoq. Nunallu pissaanilissuit allat soorlu Kinamiut nunatsinnut tikinnginneranni aningaasaliisoqarniapallattoq lektori illersornissamullu politikki pillugu immikkut ilisimasalik oqarpoq. Ja, det gør man, fordi at Kina Kalaallit Nunaanni pisunut peqataalerpat ajornartorsiutaavallaassaqimmat taamaaliortoqarpoq. I Grønland. Isumaqatigiissulli katillugit 1,6 milliardi koruuninik aningaasartaqartoq Kinamiut Kalaallit Nunaannut soqutiginninnerannut taamatullu mittarfissualiortiteqatarsinnaanerannut attuumassuteqanngitsoq ministeriuneq tusagassiortunik katersortitsinermi oqarpoq. At vi har ikke noget som helst problem ved et kinesisk Kinamiut soqutiginninnerat ajoriffissaqartinngilluinnarparput. Isumaqatigiissummi pineqartoq tassaavoq nunap ataqatigiissagaaneranut unammillernartumut piginneqatigiinnissaq. Taannalu pingaaruteqartippara. Kinamiummi nunarsuarmi pissaanilissuusut atsioqatigiissuteqarnermi pineqannginnerarlugit ministeriunerup oqarnera pissutissaqarpoq. Det vil være totalt problematisk for Danmarks forhold til Kina. Lars Løkke Rasmussen Kinamiut ingalassimaniarnissaat pissutigalugu taamaaliortoqarneranik oqaraluarpat tamanna Danmarkip Kinamut atassuteqarneranut ajorluinnartuussaaq, taamatut siunertaqarlutik nassuerutigisinnaanngilaa. Mittarfiliassanut aningaasaliiniarnermi illuatungeriit itigartitsisinnaatitaanermut periarfissaat allanullu attuumassuteqarnerinut tunngasut taamatullu Kinamiut mittarfiliornissaannut Danmarkip itigartitsisinnaaneranik periarfissaqartitsissasoq immikkut ilisimasalik aamma oqarpoq. Hvorfor skulle Danmark ellers gå ind og Soormi aamma Danmark aningaasanik taama amerlatigisunik tassanngaannartumik tunniussaqassava? Kinamiut nunatsinnut soqutiginninnerat USA-mit ernumanartoqartinneqartoq erseqqissumik oqaatigineqarsimasoq immikkut ilisimasalik nassuiaavoq. 获得感明显增强。 Taamaattorli kangiamiut nunatsinnut kajungerinninnerat maannamut kingulliussangatinneqanngilaq. Jeg tror ikke, det er sidste gang, vi hører om Kina. Kinap Kalaallit Nunaanni soqutigisai pillugit siunissami suli tusagaqartuartarnissarput ilimagaara. Taamatullu USA-mut aamma danskit Amerikamiullu atassuteqaqatigiinnerannut tunngatillugu qanoq sunniuteqarsinnaanera pillugu tusagaqartassaagut. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig tamassa. Ippassaq atsioqatigiissutigineqartoq statsministerimik Naalakkersuisut siulittaasuannit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna qanoq oqaasertalersinnaavisiuk? Imarisinnaasai soqutiginarluinnartutut oqaatigivagut. Aamma nuannaarutigaarput taamatut alloriartoqarsinnaanngormat. Aamma oqaatigerusuppara qimerloorsimallugu imarisaat assigiinngitsutigut ilisarnartortaqarpoq. Inuit Ataqatigiinni ukiorpassuarni anguniarsimasagut ilaapput assersuutigalugu Danmarki Kinap ulorianartup takkutilerneranik oqariartuuteqaannarani nammineq aamma qanoq neqeroorutissaqarnerluni oqaaseqassasoq. Aammalu assersuutigalugu Air Greenlandip nunatsinni tamakkiisumik pigineqalersinnaanissaanut aqqutissiuussinissaq. Taamatulli oqareerlunga aamma oqaatigisariaqarpara ippassaq pappiliaq atsioqatigiissutigineqartoq. Isumaqatigiissutitut naammassineqarsimasutut taasinnaanngitsutut isumaqarfigaarput. Tassami piumasaqaatitai suli inississorneqarsimanngillat. Aap, taanna uterfigeqqissaarpoq. Kisianni nammineq Kina, nammineq taavat. Una Kina ilanngussinnaajunnaartutut inississappat, tamanna qanoq isumaqarfigivisi? Tassa massakkut qulaajagassaraarput Inatsisartuni, aamma Inatsisartut akuersisussaammata uuminnga isumaqatigiissummik una kinguneqassappat aammalu piumasaqaatitassai qanoq ittuussanersut aamma akuersissutigisussaammassuk, soorunami paasiniagassaraarput allat soqutiginnissimappata taakkua qanoq neqerooruteqarsinnaasimassappat. Uanimi pingaaruteqartoq tassaavoq oqaatigissallugu Danmarkiuppat, USA-juppat, EU-juppat, Kinaappat, nunatsinnut pitsaanerpaamik kinguneqartussaq isumaqatigiissut anguniarneqartariaqarpoq. Maluginiarparali assersuutigalugu Kalaallit Airportsiminngaanniit ullumikkut oqariartuutigineqartoq erniat appasittuunissaat naatsorsuutigineqarpoq. Inatsisartuni tamanna suli paasisaqarfiginngilarput, kisianni soqutiginarput tamakkua tusarlugit. Sara Olsvig, aningaasat tunniunneqannginnerani suut isumaqatigiissuineqaqqaassappat? Tassa takusinnaasatsitut naalagaaffiup ingerlatseqatigiiffiup Kalaallit Airportsip ingerlanneqarnerani vetoqatseqarsinnaanissaa taanna apeqqut inisseqqaartariaqarpoq, uagut oqarpugut vetoqatseqassanngillat, tassa itigartitsisinnaatitaassanngillat arlaannik ineriartortitsiniaraanni. Taava aamma erniat qaffasissusaat inissilluinnartariaqarpoq, ilisimasariaqarparput qanoq akeqassanersoq attartorneq, attartornermi aamma una imaqarami. Soorunalimilu aamma naalagaaffiup qanoq iluanaarutigisutiginiarneraa una paasisariaqarparput. Taama ministeriunerummi oqaatigigaa tusaavara investeringiusoq Danmarkimut, tassa aningaasaliineruvoq aamma iluanaarutaaffissatut naatsorsuutigineqartoq. Sara Olsvig, tassa aamma ippassaq oqaatigineqarpoq Folketingimi Inatsisartunilu aatsaat akuerineqaqqaassasoq. Ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuersissavisi? Tassa piumasaqaatitai qanoq inississussanersut isumaqatiginninniutigissallugit qilanaarpugut. Assut soqutiginartutut pisoq isigivarput. Aamma nuannaarutigaarput oqariartuutigisarsimasagut tigulluarneqarlutik taamatut inernilerneqarsinnaanngorlutik suliarineqarsimammata. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig, qujanaq takkussinnaagavit. Ilissilu. Sammisamiiginnassaagut. Mittarfissualiornissamut aningaasaliisoqarnissaanut isumaqatigiissuteqarneq naalakkersuisooqataasunit Atassummiit Nunatta Qitornaaniillu taperserneqarpoq. Danmarkilu suleqatigineqareermat suleqatigeqqinnissaanut ernumanartoqanngitsoq Nunatta Qitornai isumaqarput. Ullumikkut maanna naajuttusi tamassi tikilluaritsi. Danskit 1,6 milliardit koruuninik aningaasaliinerat naalakkersuisooqataasut Nunatta Qitornaasa aarlerinartoqartinngilaat. Danskit naalakkersuisui ilisarisimavagut aamma ukiorpassuarni suleqatigisarnerani tassuunartaatigut ernumassutiginngilara nunatta nammineersinnaaneranut pitsaanngitsumik kinguneqartitsisoqarnissaa taanna uanga aarleqqutiginngilara. Naalakkersuisuutitaqartut aappaata tassa Atassutikkut isumaqatigiissuteqarneq aamma taperserpaat. Niueqatigiippalaartumik, suleqatiginiarpalaartumillu naaggaartoraarlugu pinngikkaluarluni isumaqarpunga tamaasa amaffigineqartariaqartut. Nunatta Qitornaaniit ersarissumik. Aningaasarpassuarnillu taarsigissarsiorniartoqartillugu periarfissat pitsaanersiorneqarnissaat Nunatta Qitornaanit pingaartinneqarpoq. Erniat sapinngisamik appasinnerpaat anguniartariaqarpugut, taava nunat suleqatigisassavut tassani aamma mianersorfissaqarput, illersornissaq kisiat eqqarsaatiginnagu kisianni nalinginnaasumik sunut allanut tamanut qanoq inuiaqatigiinnut nunatsinnullu kalluiteqarsinnaanerat aamma mianersuutassaagami. Mittarfissat kisimik aningaasaliiffigineqanngillat, inuussutissarsiornikkummi inerisaanissamut aamma aningaasaliisoqarnera ippassaq atsioqatigiissutigineqarpoq. Målet er jo at styrke erhvervsudviklingen, at skabe grundlag for Tamannalu Atassutikkut iluarisimaarpaat. Inuussutissarsiutillu allanullu periarfissanik pitsaasunik siunertaqarluni aamma aningaasaliiniarpalunnerat tusaallugu isumaqarpunga ajoriinnagassaanngitsumik iliuuseqarneq pakatsinartunngortinneqartariaqanngitsoq. Aningaasaliissutigineqarnissamut isumaqatigiissut Inatsisartunit aamma Folketingimit akuersissutigineqaqqaartariaqassaaq. Statsministerilli ippassaq oqaatigaa Folketingimi partiit siulittaasui amerlanerpaartaat isumaqatigiissut pillugu oqaloqatigisimallugit tapersiisimasullu. Air Greenlandimi piginneqatigiissutit naalagaaffiup pigisai Namminersorlutik Oqartussanit pisiarineqarsinnaasut mittarfiit tallineqarnissaannut danskit aningaasaliinissaanik ippassaq atsioqatigiinnermi ilanngullugu isumaqatigiissutigineqarpoq. Taamaalilluni timmisartortitseqatigiinni piginneqatigiissutit naalagaaffiup pigisai 25 procentiusut Namminersorlutik Oqartussat pisiarinissaannut suliniartoqalissaaq. Air Greenlandimili piginneqatigiissutit qanoq naleqarnersut taamatullu piginneqatigiissutit 25 procentiusut qanoq akeqassanersut nalornissutigineqarpoq. Timmisartortitseqatigiinnimi piginneqatigiissutit qanoq naleqartigineri maannamut ilisimaneqanngilaq. Tamannalu assigiinngitsutigut paasiniarneqarsinnaavoq, ilaatigut aningaasaliisartut aningaaseriviisa misissuinerisigut taamaaliortoqarsinnaalluni. Aammali Skandinaviami timmisartortitseqatigiit allat qanoq nalilerneqartarnersut isumassarsiorfigineqarsinnaasoq silaannakkut angallanneq pillugu misissueqqissaartartoq oqarpoq. SAS bliver jo handlet SAS-imut piginneqataassutit suliffeqarfiup nammineq pigisaasa nalingi naapertukannerlugit tunineqartarput. Eqqarsaraannilu Air Greenlandimi piginneqatigiinnissutit nalingi aningaasaliinermi aningaaserivinnut akisuunut nalilersortinneraniit kisitsipallannikkut nassaarineqarsinnaasut. Taava immaqa taamaalioraanni Air Greenlandimi piginneqatigiissutit 37,5 procentii Namminersorlutik Oqartussanit aamma 37,5 procentit SAS-imit 25 procentillu naalagaaffimmit pigineqarput. Sammisamiiginnassaagut. Naalakkersuisut siulittaasuata aamma statsministerip isumaqatigiissutaat ippassaq atsiorneqartoq akuerineqassappat Kalaallit Airportsimut 1 milliard koruuninik sipaarfiusinnaassasoq ingerlatseqatigiiffimmi aningaasaqarnermut pisortaq Peter Westhoff oqarpoq. Kalaallit Nunaannut neqerooruteqartoq danskit ministeriunerata Nuummi ataasinngornermi atsiugaa ajunngilluinnartuusoq Kalaallit Airportsimi aningaasaqarnermut pisortaq oqarpoq. Ataatsimut katikkaanni aningaasaliissutissat taarserneranni 1 milliard koruuninik sipaarutaassaaq taanna oqarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup Nuummi Ilulissanilu mittarfiit pilersinnissaat siunertaraa. Taarsersuinerillu ukiunik 25-nik sivisussuseqassappat sipaaruteqartoqarnermut pissutaavoq taarsigassarsiarineqartuni erniat appasinneri. Aningaasarparsuarnik sipaarutissaqarmat. Kalaallit Airportsiminngaanniit nuannaarutigisorujussuuarput taanna Qallunaat Nunaanninngaanniit neqeroorut. Imaakkami erniat akiligassaraluagut minnerujussuunngussaamik massakkut. 700 millioner egenkapitalitut ikkunneqassappata taakku erniaqarnavianngillat. Taavalu kingulliit 900 millioner atugassagut, erniai affaa missaaniinnaramik akiligassaraluagut. Taamaattoq akiligassagut 1 milliard missaani minnerupput. Tamatumalu kingunerisaanik angalasut akikinnerusumik pilitsisisinnaalernerannik kinguneqassasoq tamakkiisumillu inuiaqatigiinnut sipaarutaassasoq Peter A. Westhoff ilanngullugu oqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen kiisalu danskit ministeriunerat ippassaq uani atsioqatigiissutigaat, tassalu Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallilerneqarnissaannut danskit piginneqataaniarnerat aningaasanillu atukkiiniarnerat Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimit tamakkiisumik tapersersorneqartoq. Inuit Ataqatigiit, Siumup Demokraatillu gruppeformandiannit kiisalu borgmesterimit Asii Chemnitz Narupimit nalunaarutigineqarpoq. Tapersiinermi ilaatigut ima allapput. Ingerlariaqqissagutta nunanit allanit aningaasalersorneqarnissaa attaveqarnerlu pitsaanerusoq pisariaqartikkivut qularutiginngilluinnarparput. Danskillu naalagaaffiannit piviusunngortinneqarsinnaappata neqeroorutaavoq asuliinnaq isigisassaanngitsoq soqutiginarluinnartoq. Danskit mittarfiliornissanut aningaasaliiumanerat namminiilivinnissatsinnut aamma qanillisitsisasoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Avannaata Kommunia aamma Kommuneqarfik Sermersuuulli tapersiissuteqarpoq. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi Siumut Partii Naleraq Atassullu sinnerlugit nalunaarutigineqarpoq isumaqatigiissutigineqartoq nuannaarutigineqartoq. Isumaqatigiissut nunatta immikkoortuini tamani inuussutissarsiutit siuarsarneqarnissaannut, ineriartorteqqinnissaannut periarfissanillu nutaanik ammaassinerannik kinguneqassasoq tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Nunap immikkoortuini tamani ineriartortitsinissamut aningaasaliiniarlutik akunnittarfiliorniarlutik suliffeqarfinnillu nutaanik pilersitsiniarlutik piareersimasut maanna aallartissinnaanngortut ilanngullugu allapput. Qaqortumi oqarasuaatit internettikkullu attaveqaatit sisamanngormalli kipisaqattaalerput. Tamanna suliffeqarfinnut soorlu Kommune Kujallermi qitiusumik allaffeqarfimmi sulisunut ajornartorsiortitsivoq. Kommune Kujalliup qitiusumik allaffeqarfiani Qaqortumiittumi qarasaasiat kikkaanik ima allaqqasaqattaarput oqarasuaatillu attaveeruttaqattaarlutik. E-mailikkut ilaatigut ammarsinnaassanngilagut aamma tassa oqarasuaatitigut attaveqarfigineqaraangatta kipisarpoq. Sapaatip akunnerata siulianili taamak attaveeruttaqattaarsimapput. Tassa sapaatip akunnera kingulleq kipisaqattaarlutik aallartipput. Sapaatip akunnera kingullerli attaveqaatitigut ajornartorsiuteqarpugut tamannalu ajuusaarutigivarput. Qaqortumi kommunip allaffeqarfia kisimi attaveqaatitigut kipisaqattaanngilaq. Suliffeqarfinni allani aamma oqarasuaatit internetsimut attaveqartut tamarmik taamak ajornartorsiuteqarsimapput. Uagut oqarasuaatit maani Kommune Kujallermi atukkagut internetsimut attaveqaateqaramik taamaattumik kipisaqattaarput ullut kingulliit. Oqarasuaatit internetsillu Qaqortumi attaveeruttaqattaarnerat Tele Greenlandimiit ajuusaarutigineqarpoq. Atortorissaarutit ilaat ajoquteqartoq tamannalu aaqqinniarneqartoq Tele-Post Greenlandimiit atuisunut aamma Kommune Kujallermut ullumi ilisimatitsissutigineqarsimavoq. Teleminngaanniit paasitinneqarpugut ullumikkut tassa ullup ingerlanerani ajornartorsiut aaqqinniarneqarumaartoq. Taamaammat Kommune Kujalliup sullitai paasinnilluarsimasasut Kommune Kujallermi sulisut neriuutigaat. Kipisaqattaartarpoq, atuisut nalunngiinnassavaat oqarasuaatikkut attaveqarnerminni kiperiataarpat taava tassa Telep attaveqaataatigut kipinerusoq. Nalinginnaasumik sulinerminngaanniit aamma kigaallassaataarpoq. Kisianni tassa sulineq nalinginnaasumik ingerlavoq. Sullitatsinnillu oqarasuaatinik attaveqarniartarnerput, attaveqarfigineqarniartarnerpullu taanna kipiluttunarpoq. Qaqortumi peqqinnissaqarfimmi qarasaasiat oqarasuaatillu ulluni kingullerni kipisaqattaarnerat aamma pissutaalluni nakorsiarniarlutik inniminniiniaralugit inniminniisinnaasimanngilat. Ajornartorsiorli maanna iluarsisimasoq peqqinnissaqarfik ualisoq nalunaaruteqarpoq. Qaqortumiiginnassaagut. Nunatsinni arsaattarfiit ivigaasanik qallikkat amerliartorput. Qaqortumimi arsaattarfik ivigaasanik qallerneqarlaaq ippassaq atoqqaartinneqarpoq. Ivigaasanik arsaattarfittaaq Qaqortumi Qaqqap Saqqaarsiip atinnguaniittoq ammaanersiorneqarmat erinarsoqatigiit erinarsorput. Otto Motzfeldtilu qaammatisiutinik Kujataaniit assitalersukkanik tuniniaasartoq iluanaarutiminik arsanik pisisimasoq arsanik meeqqanut tunioraalluni. Arsaattarfittaaq innuttaasunit atorluarneqassasoq pinaveersaartitsinermullu iluaqutaassasoq qularutiginagu Kommune Kujallermi borgmesteri Kister B. Isaksen arsaattarfik pisortatigoortumik ammaanersiorneqarmat oqalugiarami ilaatigut oqarpoq. Kommunalbestyrelsimi anguniagarput Kommune Kujalliup nagaqarfigissallugu nuannertiginissaa aammalu innuttaasuminut periarfissarissaartitsinissaa Arsaattarfittaarpullu inuusuttunut, meeqqanut, inersimasunut, utoqqasaanut allanullumi sammisassaqartitsiniarnerup tungaatigut periarfissiilluarnera pinaveersaartitsinissamut iluaqutaanissaa qularutiginngilara. Sinerissatsinni tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqalerpat arsaattarfik pillugu annertunerusumik takusaqarsinnaavutit. Uagullu aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanoruutitseqqissaagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi takusinnaagassiit, unnussiorluarisi.